Un ojito por ahora, ¿eh? Primera presentación, vamos bien.